sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, makusog na riribayanin putok ang Philippine Army, PNP asin mga rebelde sa panibagong inkwentro. Dangog-dangog kang mga residentes kang Ragay, Camarines Sur. Pinakakaw sa kang kasulo sa may Elias Angeles Street, Naga City, Kasudma. Padagos pang pinag-aaram. Emergency Operation Center kang CDR Remo kang Naga naka-activate na para magresponde sa mga maapektaran kang sobrang init kang panahon. Halawig na power interruption mamamatian sa Pili asin Minalabak, Camarines Sur sa masunod na simana. Diyos marahay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Sarong emergency meeting ang ipinaapod kan suudma kang City Disaster Risk Reduction and Management Council na pinanginotan kan Vice Alcalde kang siyudad ning Naga. Digdi pinagtukar ang mga lakdang kung paano mababawasan ang epekto kan sobrang init kang panahon. Kan subagong agaman kinumpirmar ni City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Erning Il Camil na pinag-activate na ninda ang Emergency Operations Center para magresponde sa anuman na emerhensya na konektado sa presenteng kamugtakan kan panahon. Pinagre-respond yan naman po hindi padagos immediatamente dahil po ngayon na ang Satuya po Emergency Operation Center 24/7 na nakaandam po yan. Puun po kang Holy Week hanggang ngunyan naka-alert po sila dahil nga rin sa ikakitang pinagbabantayan na sobrang init. Ang ano po ngunyan, dati dapat summer, bakasyon kaya lang po dahil sa schedule ng DepEd, si mga eskwela, padagos ng eskwela. Sa kasumpay na Bareta, pinagsugo man ang mga barangay asin Metro Naga Water District na magkaigwanin hydration station sa mga lugar kung saan dakol nagaagi o nagtitiripon ang publiko arog kan Plaza Rizal. Maging sa mga eskwelahan ang kaipuan subuot mapakarhay nin tultol ang linya kan mga tubig inumon. Sa impormasyon man kan MNWD, daipasinda nakakalatag nin hydration station, hulita nariresibi pa sa naninda ang memorandum hali sa lokal na gobyerno kan Naga. Nahagad po kang syudad sa Metro Naga Water District, siringman sa mga barangay, na magburugtak na po yung mga hydration station sa mga lugar na pigtitiripunan kan mga tao. Urog na pong gayo duman sa mga open spaces. Nangaring makatabang sa hydration kan mga tao. Pigsugo naman po kang syudad, kang City Disaster Risk Reduction Management Office, na siguro ka mga eskwelahan and potable drinking stations sa mga manlain-lain ng mga eskwelahan, especially sa mga classrooms. Sa parte po kan City Hall, ito pong may mga frontline offices. Pigsugo po kang alkalde na ni Mayor Son Ligacion na dapat po siguro sa mga water dispensers, iruluwas na. Padagos sa mga Bareta. 5 parauman na nahuring magtanom nin mais sa 20 hektaryang tanuman nin mais ang solamenteng nadeterminar kan City Agriculture Office kan Naga na apektado kan matinding init kan panahon. Susug ki Engineer Jap Asense kan City Agriculture Office, amay nakatanom nin paroy asin mais si mayoryang parauma kan syudad kun kaya dikit lang ang apektado sa saindang grupo. San Isidro area and around 5 farmers. Sa iba pang Bareta, bantay sarado ni Naga City Science High School Principal Erwin de los Reyes an sa indang mga estudyante ngunyan na igwang sports activity sa saindang eskwelahan. Siniguro ni Principal de los Reyes na pinagsasaway nindaan mga estudyanteng nagkakawat sa luwas asing pinapasirong urog na kun mainit ang panahon. Sa masunod na semana pinagtutugutan naman ang mga estudyante kan Naga City Science High School na dai magsulot nin school uniform, alagad nakasunod pa man giraray sa dress code. Initial na move mo na is to allow the students to wear comfortable clothing. But syempre, guided by dress code. Padagos pa sa mga Bareta, dakulang tabang sa mga eskwelahan sa siyudad ng Naga asin sa mga hali sa luwas kang Naga ang amay na preparasyon para sa mga aktibidad na sa indang babalihan ngunya na Peña Francia Fiesta.
Susog Kisepyo Head Allen Riondanga, mas amay madideterminar si mga estudyanteng kabali sa aktibidad, mas makakatabang sa amay na preparasyon. This early, makatipo na sinda, makapractice na sinda. Pag-enrollment, aram na kung isay si makakabali. Bako itong pagralaogan sa kapalang mabirilog. And aram tama mo baga na may DepEd policy na dahil pwedeng sa puon pa sana kang ralaugan ang aasikaso na tulo si mga extracurricular activities. So dapat ito mo ng mga essential si academic and mga aki. So kung this early makapuuna po kita, dikit na lang ang sisibutan ka mga eskwelahan comes August and September. Sa pagbabalik kang news break, militar, PNP asin armadong grupo nagkaengkwentro sa Ragay Camarines Sur kan subagong amay na pagkaaga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results.
Ang pinakamasayang part po ay yung natuto po ako magtugtog. Kasi nung una pa lang po ay wala po akong alam sa music. Nang tinuruan po ako ay may maalam ako sa music. Tapos po, nagkaroon po ako ng mga banding sa aking mga band members. Ang pinaka-challenging naman po para sa akin ay ang time management. Kasi dapat po patas ang pagbaband at pag-aaral. Nakatulong po ang personality sa akin ng marching band sa tinuruan po ako nito magkaroon ng disiplina. Sa kailangan po kasi natin gumising ng maaga. Sa amin po kasi, ang lahat po ng members ay gusto talagang mag-marching band na dedikado po sila sa pagtutugtog. Maraming salamat po sa inyo at hindi po namin kayo bibigoyin. Kami po ay mag-iisang taong pa lamang at maaasahan po ninyo ay gagawin namin ang aming lahat ng makakaya. Sa ganyan po, medyo masakit sa mo ang competition, lalo pa na 1 year pa lang po sa mo yung banda. Pero padagos lang po sa mo yung pag-ensayo para makahabol din ang sa mo yung performance sa iba. Sa gabos na pigtukdo mi sa mga aki, lalo na ang tamang pagdisiplina, nagtutubod ako na may papailing man ang sa mo yung maray na performance. Anda ko lang pagpapasalamat sa mo yung school head, sa mga tabang na tinatawag niya sa muya, dakulang support, and sa mga aki na yaon permi ang practice tinda sa band, and sa mga magurang kan mga aki, nayaon lang talaga sinda pero para sa inda ang samo yung performance. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, anbaga hali sa acetylene torch na nagtama sa parte kan generator set ang saro sa anggulo na pinaghihiling kan mga investigador. Sa pangingenot ni SFO1 Marvin Haynes Nebres, fire investigator Canaga City Central Fire Station, sa nangyaring pagbungkaras kan kalayo kasuod mang udto sa kalabaan kan Elias Angeles Street sa atubangan kan Plaza 15 Martires. Marikas man nakapagresponde ang Bureau of Fire Protection kung kaya dain naman nakalakup ang kalayo. Initial investigation natin, sir, si Chowking is under renovation. So, nagde-demolish sila, sir, and then mag-conduct sila ng reconstruct nila. During the process, sir, nakita namin doon na may nagpuputol ng mga bakal, acetylene, using acetylene torch. Na ang facing ng acetylene is towards the generator of Cabis Cabana. So, hindi pa namin confirm, still under investigation. Inaano namin na posible na yun yung naging cause ng pagkasunog ng generator kasi yung generator hindi naman siya umaandar. Sa satuyang police report, 10 minutos ang pinagdurar kang riribayan ng putok sa pagultanan kang militar. PNP asin 7 armadong kalalakihan sa Barangay Lagyo, Ragay, Camarines Sur, pasado alas 8:20 nin pagkaaga. Susog ki Major Frank Roldan kang 9th Division of Public Affairs of Philippine Army, kaibanan kang 81st Infantry Battalion ang PNP kan madiskubre subuot ang pinagkukutaan kan mga rebelde hasta magkaigwa nin riribayan ng putok. Yauna mo niyan sa lugar ang Civil Military Operation Team para aramon kung may nadamay na residente sa enkwentro mantang hara nilang subuot sa mga harong ang enkwentro. Kanina umaga nagkaroon ng enkwentrongan sa bandang alas 8:20 ng umaga at natuntun ng ating sinagisang persa ng 81st Infantry Battalion at ng Philippine National Police. Ang pinaroroonan ng 7 armado ay yung miyembro ng New People's Army. Ito ay kasunod doon sa informasyon na ipinaabot sa atin ng isang residente doon na actually merong nagsasagawa ng extortion malapit doon sa kanilang lugar. At agad natin itong natuntun sa bahagi ng Barangay Lagyo ng Ragay at nauwi sa 10 minutong enkwentro bago.
Sa iba pang police report, alas 4:30 kasuudma sa Zone 5 Sitio Matiway, Barangay San Felipe, Syudad Ninaga, na aresto sa paaginin anti-illegal drug buy-bust operation si alias Ola, 54 anyos, may agum, mayong trabaho, asin residente ka na sabing barangay. Nakuha sa sospek ang 1 gramo subuot nin shabu na nagkakantidad 6,800 pesos. Ang nasabing anti-illegal drug buy-bust operation an pinanginotan kan mga operatiba hali sa Police Station No. 3, Canaga City Police Office. Sa iba pang bareta, alas 6 nin aga, abot alas 6 nin banggi, mawawaraan nin supply nin kuryente sa Pitsa 9 kan Abril sa Feather 21. Pili area na nakakasakop sa mga barangay kan Pawili, New San Roque, Santiago, Old San Roque, San Antonio, San Vicente, San Juan, San Isidro, Tagbong asin Barangay Binubong. Feather 22, Anayan, Sagrada, Himaaw, La Purisima, Bagong Sirang, Del Rosario, Coripili, Santo Niño, Binanwaanan, San Jose, San Agustin asin Pulit Trade. Apektado man ang Minalabak area, Mataorok, Manapaw, Katanusan asin Sagrada Familia, San Jose, Baliwag Vejo, Magadap, Taririk asin Sitio, Bicay. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News in Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break.